Wah, ramé. Adi mara pesu penasaran lah ya, Bunda. Wah, bajang-bajang saja. Nah. Dah. Jauh ada yang kenal mana? Kaya kelan manah langgeng mula tiang widi semua makhluk ati tiang niru. Duh. Demen ati. Man lantasan ngayah cara jani. Gitu ya. Man ngayah cara jani kudang tiban ibu ot nih. 2 tahun kalau tidak salah. Nah, kira-kira muncul lah gara-gara gede Covid. Nah, jadi. Sakéwala ning ngranang demen ati jani sing kéto. Apa ning ngranang demen, Bang? Apa ngranang demen? Mula sing man ngorin ya, mara jani ke ngorin itu. Pantes tawang. Mapan ngayah ini jani sing kéto. Lain dari biasanya. Kéwalané ulian jengah basang sing kéto. Awak kan? Apa ngranang jengah basang? Ning tangguh. Suka dong. Jengah basang itu sing kurenan ning ngranang tuh jengah. Apa makawinan kurenan ning ngranang jengah basang? Sabilang teka ada nak nunas ayah-ayah, kan sing kéto. Jak di budalan ada nunas ayah-ayah, pasti matakon yo. Tawang apa matakon ya? Tawang. Lén-lén takon aja. Ané takon nang besik. Nak udiang tuh. Pasti nak takon nunas ayah-ayah sing kéto. Ah. Ngayah udiang. Ngigel barong tuh kan kebiasaan besik apa men? Ih, gitu. Nadak jelék sebanget. Ijo kada lakon nyok. Malah biasa. Danto-danto kan sama ada. Adimu. Oh. Ngigel barong nyén orang ibu ngigel ngayah. Adi kéto. Mua sing ngenah. Awak sing ngenah. Ngenah muncuk batis sing kan medit to. Apa nih, Bu? Orang ngayah batis, batis si anu tuh kéto abadnya. Nyak rai bo ngayah. Tuh. Ya, usah rasane dangkah. Tuh. Walau nak saja mula ngayah barong ya bang muncuk batis sudah ukian ngenah to. Nyén orang déwék ngayah. Ini kenapa, Bu? Hah? Jo ning lanang jengah saja basang, ah. Gak nyak macempleng suku, sih. Mapan jani ke nunas ayah-ayah pamekas. Pangiring Ida Betara napak pertiwi. Macempleng suku, ah. Awak aja ngigel penasaran kéto. Nah. Nih, bejani keledengan, Bok. Kita nyata. Mara coba, kok ada nak keluwung kayu. Cedak. Tik. Tuk. Ser. Ya gitu terus anu. Apa kadang ternyata nak berat. Mulai muruk. Tawang geger mulai muruk. Magending déwék sing bisa. Ngigel penasar, kéngkén ngigel penasar sing tawang. 3 bulan ngigel. Nah, ora 3 bulan, urusan gong, 3 bulan penasar, man 2 minggu, ya 2 minggu. Tangguang malu. Mejeng tegang kal tepuk ngirim galang, nak pusing apa kal memedang di galang. Konden pragat tetonong penasar. Ada ben telepon. Tulalit, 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 kenapa ya? Mara balik. Yang ada telepon nih. Apa mirip ada nenek nang. Kalau dadak-dadakan. Halo, Bro. Terus, yang ada aku, Bro, Bro. Biasa aja, anu, saya minta banding di jalan. Élingang nak kecak, ngayah, Bro. Buin lantas. Duh. Ngudiang jani duang tiban boop kicak jani nadak kén ngayah. Kénkén carané kal né. Igel penasar bo sing bakat. Buin lantas kal jani nyemak igel anom, ijo kadén pesun anom to. Amat tersiksa atiku. Duh. Kéwala sing kénkén jak labuh. Jak paksa kadung melincar kanti bola. Kadung lengan kanti, yang penting sing ngambul. Kéto. Ané penting sing ngambul, tetap jalan. Nah, ajak anak anom mula sing dadi. Onyang misi jelék lawan melah sing kéto. Kéwala né jani demen ati sing kéto. Onyang né ngebah baru-baru. Né jani. Kicak ba majalan. Jani sekandong. Mapan. Pang nyidang terus bangkit kicak kuduh sing kéto. Pang ada penerus. Ya, mungkin sak né. Cak! Oh, tepuk tangan, nuhun, tepuk tangan. Kan bocor, kan gong, yang belum. Cak, cak. Cak! Sing bocor bulan urung. Nah, malah satu minggu lah rencana kalau bisa ngecak. Ah. Cek, cek. Cak! Du! Cak! Alah, dah, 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 dah. Jalan kecil aduh. Yén kantong aja ngejak ya mau biasa. Nah, ini generasi muda yang naik kejak. Nah, nah. Ini nang kejak ini, nah. Huh. Ah. Ya, itu ya, Bro. Biar di dadi penasar, upin sih benar, Nus. Ya. Cak. Yo, ya lakon sesai-sai mabalih kecak. Lang. Cak, cak. Arah. Wong. Wah. Dia nawang kecak pemudi. Coba apa salahnya, Bro? Cak, cak. Aduh. Bocor. Sing belidah. Iya. Ternyata memang panas kalang, bes moné lampu sorot nyorot. Udiang sing panas serung lantas aja. Udah nih nyerung. Ada mirip siu né. Kéwala demen lantas né jani sing kéto. Pamekas. Wénten lantas titiang riki manyeraga ring Siwa Loka. Ngiring minakadi watekin déwa né sami. Dek yén suba ngiring para watekin déwa nak sami nak wikan iki. Pastikané jeg pasti liang. Oh, jeg liang pokokné liang. Jeg liang. Loh, lantasan ning ngranang déwék demen atié. Mapan para watekin déwa kéto. Paling sing panyeroané apa? Widyadara. Anggap alus kangguang Widyadara, biar mures-mures. Nyang badang-badang. Widyadari. Dedalu. Mana si cacak ya tuh? Duh, lanang demen ati, bas nak jegég-jegég, nak bagus-bagus. Panyeroan ini raga bantak mantrete, sege nang dik-dik, ya kanggo. Kéwala muncul liangé sing kéto. Aduh, masih sepet. Lah, buka adi okot I Ketut Kartala bagus gede. Bu PKK lang iki. Adin tiang ya saja-saja bagus niki. Lang ninggal malah, Bos. Ya bisa pingsan nih, Bu, ninggal pek anu adik tiang niki. Né pemudi ya, hati-hati. Kalau ada yang perlu cari jodoh, bisa. Kéwala né suba. Amoné kanti tengai kéné gumi ya. Dija kadén lakon polon ya, wé. Mirip bangun apa dusing? Yud. Ketut Kartala bagus adin beli cai, Tut. Geberasan, geberasan, geberasan iban cai. Aduh. Ah. Jangan merong. Jangan merong. Apa ulung né? Yang ini, Dut. Bo anu, nenang dangdik duksar, pemudi, beli ini, Dut. Oh, kéngkén. Dijak sebak, sebak. Hah. Bungut ya. Gebrasan, Mbak Yonci, gebrasan, bantu cikan dari ini, Dut. Nah, gamal dah, gamal mereka nggak pesu. Beh. Agak gamal, ah. Cih, gamal, gamal. Nah, kene badan ya. Parilaksana anggon dasar. Terus kita pakai suci tu anggon pengancan gitu terus. Kenyalaan madan. Abang tu, abang. Yo. Nih, kerja gending mana nih? Kerja lah kalau gending iblis ini apa tuh? Oh, gending lain. Yo, amun dasarné patut. Oh. Amun kalihné madan pasawitran, timpal. Oh. Oh, pang da raga malang lamusuh ulian sing bisa malaksana. Nih, dong mai langkung. Nah, ini dunia yang urip hidup rokok kan, ini dong rokok, guys. Iya, dong urip rokok. Rokok di kepala. Nah, ini dong masuk. Itu cang payah, so. Beda. Ngajak salon dia kan, Mai. Ya, Den Tuyul. Bilangnya betah. Hut! Kon nang iban kéngkén ya to. Sing iwan ci moné dedaren di dini mapuna ngantos cai to. Wih, kenyang. Adakah yang kesemsem? Ah. Iya, gitu. Sing tadi onyang apa? Ah! Pas lobo ci dadi nemu. Pas kéto gening ci cara nyombuang angin juari ci masih. Ngéndéng lantas di muka dedari gitu. Nyak lantas sang potong ci nyak cek mirip cara punyan nyuh. Uli bedeng. Kanti kedua sama rata. Nyak lantas sang teka angin ngelinus nih. Sret, gitu. Wing. Kadang akan buka sing. Men udah angin kok angin. Wing. Sing masih kéngkén. Coba cara gending, cuy. Ah, nyak cara nyompel angin, cut. Waduh, ci persis cara ini. Tawang ci tongos ci mentik tuh. Co mentik nyanyung. Yén cara dini di gumin beli, Tut. Oh. Paling banter ci nu bagi abing-abing ngelon, tuh. Mapan tegal nak tebana onyang dadi pilar. Walau lacur jadi tamu sing ada. Ya, bengkang. Wow. Kéwala, ada masih nak nu kangen kén cai, Tut. Oh, nyén kangen aja, Cang. Di gumin ci ada sentol ngalih nang nyuh. Ada. Di kan ada sentol ngalih nang nyuh. Beli karo ramo, Tut. Sing di dari nyén, ah. Dol. Ah. Raman gitu. Raman. Contoh. Dia ngambul orang, dia orang gini. Hah? Contoh. Saya mana, nah. Yang gitu. Tuh, kalian tuh, ulian misi nyuh kepalanya. Jani kadang pelih bener nyamong anggon. Apa dah itu, nah? Oh, pemudi namanya man viral pemudi masih gitu. Sangkale jani melang-melang anggon media sosial. Bangga ulian media sosial ira to dadi. Apa nah? Taruh. Orang harus berhati-hati. Harus bijak-bijak anggon media sosial, Dut. Ulian misi nyuh nenean kepalane. Kat bangin sing dadi bangin. Lah, pati ngambul sing yang gamel, Dut. Amat, Dut. Cuk. Tiba gijo nenean. Mon kan gijo mah satuan dia. Gijo nyuh. Kan di ABKB kan sudah macam-macam. Jelek dia. Oh, itu paling adat nyong ni kan nganci ke nyalian lo sing ada nak rungu kan, Cai. Man, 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 man. Oh. Ya. Ya, beli, man. Oh. Beli, beli, beli. Beli tan bino, kadi punya boleh, Dut. Sing nyak cara boleh. Boleh. Oh, sing nyak serem, guys. Guys, kan gak mau dong. Mengkengken boleh, cara beli. Boleh, Dut, nyak sing kali dong dia abeng-abeng, iya, bener. Hei. Iya, dong, boleh, ya. Apa di burung, jadi jangan, bro. Iya, lakon. Duh, luasan sih. Ijo, ijo. Di Pengun, di Pengun Sedro. Ya, ada boleh. Ijo, udah boleh. Pokoknya ngalih dong, masane melah-melah, Dut. Aneh serem. Ijo, boleh ngalih dong, Mas. Oh. Agat lantaran mapan dong, Mas, dong, Mas, melah, Dut. Aliang beli saput-saput, nggak boleh. Ada kain nak nyaput nyuh, bukan kain boleh, Dut. Sing ada. Kan mau wibawa, gitu. Joh. Dan pemendik di apa? Sing ada nak nyaput, kan. Man, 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 dikit, man, boleh, ya. Diagat deh, lantas, Dut. Ngobot boleh. Man. Ngobot jani boleh, ya. Hah? Nih, lantas. Paling mau banyak ini, nah. Nah, boleh ngobot ada apa mirip nikel? Paling banyak, eh? Oh. Dikit. Nah. Nah. Oh, nah, sing. Wah, ada chemical kayu hitam apa dulu? Cocok. Kan ciri boleh ngobot. Oh. Itu lantas upakara, apa beli, Dut? Oh. Ya, lo, begitu. Anggo apa aja patut, nah, lu anu itu, kan, berlingan itu, eh. Oh. Nah, ini mulai datang itu. Ini upakara. Kita sungsung lantas beli di pura anggon apa itu. Ada nak ngangon punyan yuk sesuwun. Sing kita ning luwih boleh lawan kita. Mon cang ningan satuan, ya. Saja nak mula mengon, gen dari. Ada nu beli dini ja, satwa luya punyan boleh. Oh. Luung. Luung. Punyan nyuk orang beli jelek, pendek, beli abeng-abeng. Itu luung, ya, itu. Nah, yén jani cang ninggang satuan. Ah. Nah, boleh sing kanggo mentik ya di tongos-tongos jelek, pasti tongos-tongos ané melah, ané tengah-tengah di pura. Oh, di pura. Pura, weh. Oh, pura Cedro mana ada boleh, lo. Di mobot lantas. Ah. Ya, lu beli kan banyak-banyak. Ah. Oh, pasti ngangon duasa, sing mungkin beli ngepel ngawang-ngawang. Oh, alian duasa. Alian duasa pasti beli ngatur apa ada ngatur tuning. Wow, ngatur tuning harus. Apa mun dasar beli ngatur tuning, kemetalan beli kok, apa ngabot sensor gitu. Upakara apa? Apa upakara itu beli ngatur tuning biasanya? Paling mesti prasangka pejati. Oh, isin pejati ya? Apa isin pejati ya, nah? Bisa. Apa isin pejati sekarang, kok? Hah? Hah? Oh, isin pejati ya? Utang takon. Nyuh. Apa, apa, sing dingeh kan? Nyuh. Nyuh. Ah, nyuh. Né jani boy, jani lantas, nah, mungkin jani banyak, kan? Lakar yang beli. Oh. Mau pasti beli, mau pasupati itu. Oh. Di setan, di pungun, nih. Nak lingsir nangka pun apa, tak? Upakara. Apa kan dua upakara to, bo pasti misi canang. Canang beli dija. Anu, apa lakar canang né? Apa lakar canang? Apa lakar canang né, cang matakon. Busung. Busung uli dija negané? Dija pada lakon ada nyuh. Uli nyuh. Né jani lantas. Bo tangiang beli busung, beli kan banyak, genah beli di gedor. Menapa jani tatak? Iga-iga pang sing ujan sesuatu apa ngono? Sisir. Uli dija negané? Nyuh. Odak jani tadi. Ujuk beli taring. Ah. Apa ngono kerap taring né? Gon pilih. Papa, angon uli dija negané? Nih. Tuh, beli jani nyatuang nyuh ké jelék kéto. Mara beli punyan bulé gedé, serem. Ujuk paling mau jasane beli dini jagat. Sing dadi beli kéto. Mara beli merasa kén awak beli gedé. Merasa kén awak beli air. Ulah kuasa saan ini. Oh, beli nyapa kadi aku mimpi tangkah beli ke mamai. Sing beli awang-awang nyén, carane ngurin beli. Oh. Beli dija mirip kuat punyan nyuh ké pang sing beli mudeng, punyan nyuh jelék, nak mudeng sik, mot lu mai sik beli ya. Jadi can japuan. Kuat punyan nyuh ké pang beli nawang. Oh. Nak uling kurang terus nabrak. Oh. Serem sajan satuan. Dija cingalé dasar nyodok prarain Ida Betara Brahma. Duh, sapamargan Ida Betara Brahma. Mintonan kawéntenan tenung sesuunan beli kawan cang, Ida Betara Gana. Mintonan. Oh. Man, man. Alun prarain Ida Betara Brahma. Walau engkau ke jani ditu di Gunung Kampot pun Ida Betara Brahma, pang pelih di tenung, sesuunan beli, ya. Oh. Ida Sang Hyang Gana. Lalu, lengeh lantas pun Ida Betara Siwa. Mapan engkau ke ditu di Gunung Kampot. Oh. Wah, tunggu pada-pada, dek, punyan nyuh. Sakali punyan orang, punyan nyuh tuh. Rai Ida Betara Brahma. Yén jani beli ngorang cang punyan nyuh, dong sing cang yo. Kéwala apa nang ci, punyan nyuh tuh. Uli prarain Ida Betara Brahma, Dut. Hah? Boleh tawang cai, Dut. Ikan boleh. Dija tekan punyan boleh tawang. Jo. Tatkala Ida Betara Siwa tu. Oh, jani Nirwadi dadi Kala Rudra. Pang nyidang betemu ajak Ida Déwi Durga. Betara cai masih jak. Oh, oh. Ditu lantasan metu kaman Ida. Coba sané, ngebul jani to sangkala raos punyan polih. Polih. Ditu di pamungunan, Dut. Kadén ci. Dia marah ci anu kadén ci dak tegang apa nak patuh iraga dasar. Kalau gitu, oh. Nyamo sing nanti sing ngecek. Saja. Nah, boleh saja beli, Dut. Saja iraga pasti lekad. Pasti ada ngelah kawigunan masing-masing. Oh, sing dadi. Sing dadi mara ngelah anu nah kawibawa. Oh, ané lantas anu cak bilas langsung. Ané tongosé betén jak sing nyak ngusul ya sing di. Nah, ngusul nak ané di bawah. Kalau bané tegak, ané ngelah wibawa ngusul. Prajani nurut aja ané sing ngéné to. Bapak lagu dini nak konsep sameton, sameton, sama, patuh, pon, tepuk, jam, patuh. Sing ada ada né jelék, sing ada né melah, sing ada né jelék, sing ada né bagus, ané ada. Ané ada doang beli. Wah, bagus aja. Jangan malu beli matakon kén cai. Beli orang ci jelék, ci bagus. Oh. Bo ci laku, beli napa laku, Dut? Wah. Bisa beli pakai tahu kata ya. Nah, nah, nah. Nih. Kuping liwat tanduk kena ya. Gigit, gigit, gigit. Wah, kéné bejejah sekan goang gitu. Né ulian tegang bayu nganjang betujuh. Ada lakon sekan goang itu. Beli sareng, Dut. Ngantu asa sekan goang itu kau. Jangan mencah aja cara olahraga keliling lapang. Uli di tongos mapayas ngalih WC, jak aéng doh di panitia. Yang untuk tongos mapayas. Nak tawang aja sing taén olahraga ulian Covid ini ci olahraga. Kok damping aja di lahan kosong di anu, ada jalan, ada kemo lakon naé. Hah, nyén lah anci ditu nak suwung. Oh, iya, ini nawang ada. Anu mirip, nyak ci indik pada ditu. Liu ja nak bubuk ditu tu. Ci, kok ci marah ditu tu? Hah? Ditu ramé nak bubuk tu dah jan. Mah. Mah nak bubuk ditu. Wah, dekat sekan goang, eh. Beki sekan goang isi muan. Yo, nak biar kita keliling. Banyak nyak-nyak, gitu. Né, bawa pragina mara-mara ja keliling. Sing tak wanci beli pragina dagdig duksel né ya. Udang nyilih ka peliatan, baju ka jungjung, ngadi di jungjung abang pakaian tu. Itu bawa beli maciri pragina sing siap beli. Hah? Jangan gila. Tak mula sing siap beli. Mani-mani itu. Boleh ni nak rago ni, ya belak pati. Sing wanci masan Covid kan itu. Bang nyidang kan masih ngayah, yang penting kan ngayah sing gitu. Semeton. Hah? Oh, di bilane. Ngayah kan malu. Apa lu kata pendiri yang penting sombong gitu. Sombong masih udah. Oh, ibu ada teko nih, aduh. Wah. Aduh. Nih, bantu aja. Takut tukang isiang nih, takut tentang cak ngerusum. Tuh, kan liduhnya. Sing tak wani, kalang panan nak pragina, anu, kok sing lengar kan tidak ada. Yen terus satuan, iya. Ya lantas yang ngayah beli, beli. Yang jadi nenek anu sekarang. Yeh. Wah, siap sekarang uangnya. Iya, nenek, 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 kamu pencet. Ki, saya belum tanggung. Roh jadi ya, jadi. Awang, hari raga perlu belajar, lawan bawa waktu di kalang, lawan. Saja, dini mula man kesempatan sangkalan ya jani. Pamekas ané wikan-wikan sing, Dut. Ané rire-rire. Hah. Ané uni. Jangan laku, beli laku. Jangan aja undang-undang ya, bro, kan kita pakai mata gitu, yang bro gitu. Ané uning ring widangan seni, pamekas seni tari, seni tabuh, sing gitu tuh. Jani mapan alit-alit itu punya belajar, sing gitu. Paling pantes bang nang dukungan. Ada jak anu kan DPD ajak DPR kan bah dukungan. Ini nak perlu masih alit-alit dukungan, sing gitu tuh. Oh. Bang bilang bangkit pamekas ini dibutuh, Cuk. Sing, soalnya lah ada dia. Ulian pidan kuné arja ada. Ramagung ada. Sekaa gong kuné makudus dua koné. Jadi sing kena bohong. Oh. Adi bisa sing ada nang dakin apa nang bedik? Pang dadi susut gitu. Angkara né uning-uning mangkin tolong terjun. Ah, titiang mangkin alit-alit dulu ya. Pang nyidang bangkit sing kéto to. Yo. Tujuan untuk Ratu Banyé di Kuta sing ada nang seni nang bedik. Nang montong itu. Nyak panas basang kanan dia. Kalau nyak pang sing beli kan cakcak, beli sing nyidang lawan to. Né pamekas né jani sing kedodot. Nah, pang da ulian beli. Beli, beli, beli. Oh, nah, nah, nah. Ulian cai, rered kawibawan Siwa. Oh, mapan jani pada watak gedé nak mingkin di mata depan. Né jani pernah tangkil hidup pang turun. Oh. Nah, aja dong. Nah, gabang, gabang.